Nyob zoo no cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv los qhia tus tshuaj ntawm no rau peb sawv daws tau kawm tau paub na. Tus tshuaj no yog tus tshuaj uas nws zoo ntaus pob zeb nyob rau hauv raum na. Yog tias nyob rau hauv lub nrog cev hauv lub raum tej ntawd muaj pob zeb no ces nej mus siv tus tshuaj no coj los mus ntaus. Tus tshuaj no mas peb hu tias tshuaj hmab dawb na. Ces nws kuj muaj hauv paus ntug thiab, muaj hauv paus ntug thiab, tiam sis qhov no kab noj noj nws pom tsis zoo nkauj yom. Nyuam qhuav coj los cog no tau tsis ntev no xwb. Seb yog tias nej pom nyob rau qhov twg no ces kuj ho yuav tau khaws coj mus siv na, coj mus siv coj mus khaws tseg cia tau ua tshuaj. Ces tus tshuaj no ces muaj li no xwb yom, nws tsuas tias kev siv ntawd ces yuav muab kiag cov nplooj los mus rau cov hauv paus tej ntawd tib si, coj mus ziab qhuav tso los tau, tsis ziab qhuav los cia li rhaub haus. Tiam sis yog tias yus tsis ziab no ces, nws tsis tau qhuav no ces nws muaj ib tug ntxhiab tsw tsw xwb. Tiam sis cov no mas yog tias yus muab ziab qhuav qhuav lawm no ces nws kuj yuav qhuav qhuav tsawg tsawg xwb yom.